Ukungabi nempahla yokuyivikela kwezisebenzi zezempilo eEastern Cape kuyaqhubeka nokuyikhathaza kakhulu. Inyunyana yabahlengikazi iDenosa isola umnyango wezempilo esifundazweni ngokubeka impilo yezisebenzi zesibhedlela iGlen Grey engcupheni. Owengamele zempilo kulesa sifundazwe uSindiswa Gomba uhambelele sisibhedlela ukuyibonela isimo ngemva kokuthi iziguli zasuswa zahanjiswa endaweni yokuvakasha eCala ngesonto ledlule. Kuvakale inqalabo ngokulungelana kwesibhedlele ukunyanga abafunyenwe benentsholongwane iCovid-19. Ukhuseleko lwabasebenzi nalo inqalabo. iDenosa nebhodi yesibhedlele ayihambelani nesisigqibo. Asivumi into yobana ngaba isebe lezempilo libeke impilo ze-frontliners emngciphekweni. I-frontliners ngaba bantu bekusuppose into yobana ngaba bancedana nabantu abacontacte i-COVID-19 i-coronavirus. Xa sifika apha iibhedi ezathi zikhona zifiti i-PPE ayikho njengoba ibethepha ngaphakathi khona. Sambuza nge-sanitizers, i-sanitizers wasixelela uba just a chair on top, i-running water khona mabahlambe izandla. Isebe lezempilo ePhondo lithi phezu kwayo le meko. Kubakho amanesi akhethwayo nogqirha abuqinisekwayo bangaba bazawujonga lo ke ngoku because yena uyagula nje be-positive nje. Bayinxibe ngokupheleleyo igown bona. Kodwa ikhona into obona kumanesi into bana kwakwi-frontline afuna unxiba yonke laa kiti inxitywayo. Akathatha isigqibo ngokuphakanyiswa nguGomba ukuba makuqiniswe imiqaliselo yokuqhutywa kwemingcwabo. Ebephakamisa ukuba kungabikho zintende kwaye abantu bangatyiswa. Ebekwathi umngcwabo mawuqhutywe lusapho nabangcwabi. Kaloku imingcwabo ibalwe njengendawo enonwalulwa le ntsholongwane kuba kukho abantu abaninzi. Ndingengafuna nweendaba ze-SABC, ndiseCacadu.